Fajna koszulka, co nie? Witajcie. Witajcie, rozstojmili. Czy jestem dobrze w kamerze? Najprawdopodobniej, dobra. Cześć i czołem. Nudel zupa z rosołem. Nudel zupa to rosół przecież. Witam was. Słuchajcie. Stan. 2 w nocy, piątek, piąteczek, piątunio. W zasadzie to już można by powiedzieć sobota, no bo 2 to już sobota, nie? I słuchajcie, przyszedł mi taki pomysł na vloga. W ogóle przeczytałem komentarze pod tym filmem, gdzie pytałem was o to, co byście chętnie widzieli na kanale, co mnie chętnie i tak dalej. I bardzo wam dziękuję za wszystkie opinie oczywiście. Za wszystkie razem i każdą z osobna. I generalnie mogę wam powiedzieć, jakie są wyniki. No to jakieś 85% to jest, że więcej vlogów. No 80-85%, że dużo vlogów, że vlogi. Potem dużo, jakieś 5%, 7%, że po śląsku i reszta różne propozycje inne jakieś, no. Także dziękuję wam bardzo jeszcze raz za wyrażoną opinię. Postaram się jakoś dopasować, robić więcej vlogów, ciekawe rzeczy opowiadać. W miarę jak się tylko będzie dało. I słuchajcie, i już w związku z tym tematem przyszedł mi taki pomysł do głowy. W trakcie kąpania się na marginesie. To jest świetny moment do przychodzenia do głowy pomysłów. Prawie taki jak niespanie. Wiecie, jak się długo nie śpi, wtedy przychodzą do głowy ciekawe pomysły. Słuchajcie, mianowicie o czym pogadamy? Krótko na temat. Jaka jest najgłupsza rzecz, jaką zrobiliście w życiu? W sensie głupia w sensie może być niebezpieczna, czy może być po prostu głupia, jakaś bezsensowna, na przykład robiona za dziecka, jak byliście mali, nieprzemyślana w ogóle, że nie zdawaliście sobie sprawy z konsekwencji i te rzeczy, czy jakaś właśnie groźna, żebyście sobie krzywdę mogli zrobić, nieodpowiedzialna, czy w ogóle coś takiego. Ja wam mogę powiedzieć, że takie głupie rzeczy, jedna z głupszych rzeczy, to pamiętam jak dziś miałem chyba 4 lata czy 5 i byłem z dziadkiem na rybach, bo bardzo dużo z dziadkiem jeździłem na ryby i stwierdziłem, że mieliśmy tam ognisko jakieś rozpalone czy grilla i mały Mikołaj stwierdził, że jak da haczyk nad ogień i się zarzuci do wody, to poparzy rybę. No cóż, nie kombinowałem wtedy za bardzo logicznie, no oczywiście żyłka się stopiła, haczyk spadł do wody, nie? Średnio generalnie. Jeszcze z takich mądrych rzeczy to na przykład, no już nie mówię, jakieś tam spinania się na drzewa i tak dalej, bo to każdy robił w zasadzie, nie? Znaczy każdy, to dużo ludzi robiło i nie jest to jakieś specjalnie szokujące. Robiliśmy takie zawody na placu, na przykład leciał kiedyś taki program o tym, że ludzie robili jakieś dziwne rzeczy, jedli ryby od owiec, jakieś tam jądra bycze i tak dalej. I my stwierdziliśmy, że to byłoby niegłupie zrobić takie zawody na placu, nie? Między nami, kumplami. No i co? Jakie mieliśmy konkurencje? No tam wiadomo, skakanie z murka cmentarnego na gruz, łażenie po niemieckim bunkrze. Tam mogło być wszystko, mógł się zawalić, mógł nas ktoś zgwałcić, zamordować, włażenie, jakieś tam huśtanie się na drzewach, na wierzbach płaczących, rzeczy typu zaklupać komuś w parapet, zadzwonić na domofon, no i takie trochę bardziej hardkorowe, potem typu na przykład kto weźmie do ręki kupę od psa. Taki jeden mój kolega, może nie wymienię go z imienia, bo może będzie chciał to oglądać, wziął kupę taką od psa zeschłą i sobie tak rozsmarował po ręce, nie? No, był wysoko w tej tabeli, że tak powiem, zawodników po tym wyczynie. No też, wiecie, jak są takie robale, które łażą po murach cmentarnych, to się bodaj fachowo nazywa pancernik, czy coś takiego. Myśmy to nazywali czołgi. Do nas to były czołgi. I no jak to wyglądało? No, o co chodziło z tymi czołgami? To były takie małe robale w takiej skorupie, jak je się dziubło palcem, to one się zwijały w taką kulkę, nie? No i te czołgi ci odważniejsi koledzy brali i je jedli, nie? Znaczy, no, dotykali i one się zwijały w kulkę i je połykali. Co odważniejsi gryźli. No, one były takie malutkie, ale niektóre takie duże, takie matki, bo czasami było tak, że była matka i na przykład było widać, że niesie jaja i tak dalej, to były takie z 1,5 centymetra potrafiły mieć, nie? No, takie rzeczy generalnie.
Jak sobie to wspomnę, to mi się jakoś tak nieswoje robi, ale ja chyba nie jadłem. Albo jadłem. No, w każdym razie, no tak to było, moje państwo, tak to było. Nie było letko, internetu wtedy jeszcze żeśmy za bardzo nie mieli. No tak, no. No, ale ja jestem bardzo ciekawy, co wy takiego robiliście. Czy mieliście jakieś takie durne zabawy, czy jakieś takie głupie, w ogóle bezsensowne rzeczy, które zrobiliście w życiu? No, nie mówię tutaj, co się robi po pijaku, bo czasem logika zawodzi. Ja kiedyś szukałem przez pół godziny telefonu, który miałem w kieszeni, nie? Tylko tej drugiej, nie w tej, w której go pamiętałem, no. Ale coś tam kombinował logicznie człowiek. No, ale to wiecie, no. Różnie to bywa. Także jestem ciekawy, co wam się działo. Podzielcie się, bardzo chętnie poczytam, podzielcie się w komentarzach. No, i ja będę leciał, bo jutro sobota, wolny dzień, ale ja wstaję o 7 rano, także no, miłego dnia wam życzę. Gdzie te moje napisy? Zaś muszę zrobić tak. O, tutaj są, ale technologia, nie? No. To co, jak się podobało, łapka do góry, kto nie dał suba, daje suba i widzimy się w następnym vlogu, filmie, grze, coś takiego. Kurde, muszę szczelić. No. O. Stuleja pękła. Dobrej nocy, dobrego dnia, trzymajcie się.